Nyob zoo kwv tij Hmoob sawv daws, ntawm no yog Tsab Tsis Meej thov los mus hais ib txoj, ntawm no yog tus kwv tij nyob rau tuam ceeb Amelikas tau tshaj tawm hais tias nws kuj thov hais rau nws niam tais yawm txiv nyob rau teb chaws Los Tsuas thiab hais rau nws tus poj niam nyob rau nroog Saint Paul, Minnesota, hais rau koj paub hais tias txawm koj mus nyob koj lawm los nws kuj tseem nco koj kawg nkaus li. Yog li ntawd, peb kuj yuav tau tshaj tawm qhov nws tau piav lawm no rau nej sawv daws thiab nej ho xav li cas. Muaj ib tug txiv neej nyob rau lub nroog xeev California tau tuaj mus rau teb chaws Los Tsuas, nws kuj tau pom ib tug ntxhais nyob rau pem zos toj siab. Nws kuj ua ib siab mus yuav tau tus ntxhais ntawm no. Niam los kuj tsis paub tab pes tsawg, txiv los kuj tau haus yeeb thiab, lawv tsev neeg yog ib tsev tib neeg txom nyem kawg nkaus li. Nws thiaj li xav hais tias cia yuav tus ntxhais txom txom nyem no mus rau teb chaws Amelikas, mus nyob lub teb chaws vam meej, yus thiaj li pab tau nws niam thiab nws txiv. Tsis tas li ntawd los kom tus ntxhais txom nyem mus rau pom teb chaws vam meej lawm thiaj li yuav mus ua tau ib tug ntxhais zoo. Tus txiv neej ntawm no muaj 53 xyoos, tus ntxhais ntawm no twb muaj 24 xyoos lawm thiab, nws thiaj li tau yuav them 3000 dollar thiab coj tus ntxhais no mus rau Amelikas teb. Thaum mus txog rau lub teb chaws Amelikas lawm, nkawd kuj mus ua lub neej nyob kaj siab lug. Txhua txhua lub hli tau khwv nyiaj xa mus rau nws niam thiab txiv nyob teb chaws Los Tsuas. Tus txiv neej ntawm no nws kuj ua hauj lwm, niaj hnub mus ua hauj lwm, hauv lub tsev nws yeej tsis muaj xov tooj. Tus ntxhais no, tus niam tsev no mus txog yeej tsis paub tsav tsheb, tsis paub ib lo lus Amelikas, nyob zoo li tus tib neeg tsuam tus dig muag lag ntseg nyob hauv tsev, kho siab khuav tsuas paub mus ua mov noj, saib TV, tawm sab nraum zoov ncig tag vaj tog tsev. Lawv cov tsev nyob puag tom teb, niaj hnub mus ua liaj ua teb lawm xwb. Nyob tau xyoo ib kuj tsis muaj teeb meem, xyoo ob kuj tsis muaj teeb meem, kuj tsis paub tias vim li cas nkawd twb nyob tau ob xyoos ntuj zeeg tus ntxhais ho tsis tau muaj me nyuam. Yog li ntawd muaj ib hnub, nws kuj muaj ib tug niam laus kwv tij tuaj yuav txiv nyob rau sab qaum teb ntawm lub nroog Saint Paul, Minnesota. Tus niam laus ntawd thiaj li tau hu tsab xov tooj tuaj rau tus niam hluas nyob rau xeev California hais tias, me niam hluas, twb tau ntev los no lawm, yuav muaj peb xyoos no, koj kuj tsis tau tuaj saib kuv, yog li ntawd no kuv los kuv twb tuaj ntev lawm thiab, es cia kuv tuaj saib koj, seb koj ho noj li cas nyob li cas thiab txiv hluas neb nyob li cas lawm. Tus niam hluas kuj zoo siab thiab tus txiv hluas los kuj zoo plaws, nkawd thiaj li zoo siab npaj ib rooj mov tos txais tus niam laus tuaj qaum teb tuaj. Thaum tus niam laus tuaj txog rau xeev California, nkawd kuj tau mus tos tom tshav nyooj thiab xa los tsev. Tab sis tus niam laus hais rau nkawd hais tias, neb tsis txhob tuaj tos kuv vim rau qhov kuv twb xaub tsheb tsa lawm. Nws thiaj li tau xaub tsheb tom tshav nyooj los rau ntawm nkawd tsev. Lawv kuj los pw ib hmos, ua zaub ua mov noj, raws li tej niam laus txiv laus thiab niam hluas txiv hluas txoj kev sib ntsib thawj thawj zaug nyob rau zaum no. Zoo siab txhua leej. Tag kis noj tshais tag kuj ua ib rooj mov khi tes rau tus niam laus ntawd thiab. Tom qab nkawd noj mov tag twb yog 4 teev tsaus ntuj lawm, tus niam laus thiaj li hais rau tus txiv hluas ntawd hais tias, me txiv hluas, tsam no twb yuav tsaus ntuj lawm ces koj nyob tsev tso, es kuv coj niam hluas wb mus ncig tom khw me me tso wb mam rov qab los. Tab sis nyob hauv tus txiv hluas lub siab nws yeej tsis paub txog hais tias tus niam laus thiab nws tus poj niam no muaj ib nplooj siab, xyov yog nyob rau Xias Khuam los yog nyob rau Vias Cas los yog tim dab tsi. Nws kuj zoo siab hlo, muab tau 200 dollar nyiaj rau nws tus poj niam. Tus poj niam kuj nqa lub kab paus muaj daim npav ntsuab thiab daim npav pob cav tuam los yog daim ID nyob rau hauv xwb, nws kuj tau nrog tus niam laus mus tom tab laj. Thaum twb yuav txog 5 teev lawv thiaj li mus lawm, txog 6 teev tsis pom los, txog 7 teev tsis pom los, twb txog 8 teev tsaus ntuj tsis pom los, 9 teev dub kiag ntawm qhov muag yeej tsis pom los lawm. Nws thiaj li tau hu tus niam laus lub xov tooj ua li cas kaw lawm thiab. Nws thiaj tau tsav tsheb mus ncig txhua lub tab laj txhua lub khw kuj kaw tag li lawm. Nws yeej tsis paub xyov yuav ua li cas li. Nws cia li rov qab los txog hauv tsev los hlawv xyab hlawv ntawv rau tej ncej dab ncej qhua, thov poj yawm txwv txoob tag hais tias kuv tus poj niam tsis txhob ua li cas, ntshai tsam yog muaj tsheb sib tsoo es tsam ho tuag lawm thiab. Nws kuj pab txhawj kawg nkaus li. Tab sis Qhov tseeb tiag, thaum 7 teev lub nyoob hoom twb ya tawm hauv nroog Fresno tuaj mus rau Saint Paul, Minnesota. Yog tus niam laus lub tswv yim twb yuav tau pib nyoob hoom nyob rau sab qaum teb tuaj tos tus niam hluas ntawd mus. Tsis tas li ntawd, tus niam laus los twb nrhiav tau ib tug hluas nraug nyob rau pem muaj hnub nyoog 30 xyoo, yog ib tug yawm nrauj, twb rau peb tug poj niam lawm rau nws tus niam hluas lawm thiab. Thaum ntawd kaj ntug twb yog 8 teev sawv ntxov, nws thiaj li hu xov tooj tau tus niam laus. Niam laus thiaj li teb xov tooj hais tias, Me ntxiv hluas, koj tsis txhob txhawj, twb yog niam hluas quaj quaj es kuv coj niam hluas los pem tsev no los saib kuv lawm. Yog li ntawd, peb hnub tom ntej no kuv twb yuav muab nws xa rov qab los tsev. Txiv hluas kuj zoo siab thiab hais tias, Yog vim li cas koj ho coj mus koj tsis qhia kuv? Nws kuj npau taws thiab kuj tu siab, tab sis zoo siab hais tias niam laus kuj coj mus thiab koj mus nyob muaj chaw los yog tsuaj chaw lawm. Tom qab peb hnub, plaub hnub, txog xya hnub, 10 hnub, tom qab ntawd hu xov tooj, xov tooj kuj kaw tag lawm nrhiav tsis tau. Nws thiaj li tau yuav pib nyoob hoom tuaj ntawm xeev California tuaj mus rau sab qaum teb tuaj mus nrhiav tag rau lub nroog pem los yeej tsis pom, nws mus nyob tau ib lub hlis. Txog thaum kawg nws thiaj mus tiv tauj tau hu rau niam tais thiab yawm txiv nyob rau sab Nplog teb, lawv thiaj li qhia tias tus niam laus thiab tus txiv laus no nws yog niam laus kwv tij xwb, lawv tus xov tooj yog li no thiaj nrhiav tau, thiaj mam li mus nrhiav tau tus txiv. Thaum mus nrhiav tau lawm nkawd kuj hais tias, Tu siab ntau txiv hluas, koj tus poj niam los nrog wb nyob no, nws tus qub hluas nraug thaum ub nws tham tham nyob rau toj siab, kuj tiv tauj tau, nkawd twb sib tham nyob rau toj siab lawm, koj twb mus yuav. Yog li no, nws thiaj rov qab los yuav nws tus qub hluas nraug ntawd lawm. Thiaj li mus sib hais txog thaum kawg tus hluas nraug kuj hais tias, Kwv tij, koj twb coj tau thiab yuav tau peb lub xyoo no lawm ces cia kuv ho them me ntsis nyiaj rau koj es kuv ho yuav tau mus ib ntus saib zoo li cas. Tus kwv tij Hmoob ntawd kuj tau them tau 3,000 dollar rau tus txiv neej no, nws thiaj li tau khiav rov qab los mus rau sab California. Thaum nws los txog tsev lawm, nws kuj tau los ua ib lub phaj tsis ciab paj ntoo thiab muab tus poj niam no daim duab loj loj ntxuav coj los teeb cia rau ntawm hauv plag, hlawv xyab hlawv ntawv pe hawm txhua txhua hnub hais tias, Me koj niam, nyob hauv lub ntiaj teb no kuv hlub koj tag npaum li no, muaj ib hnub twg thov koj luag tso koj rov qab los rau kuv. Niaj hnub hlawv xyab hlawv ntawv ib xyoos dhau zuj zus, ib hnub lawm phob zuj zus, tsuas yog niaj hnub ntsia daim duab xwb txoj kev hlub twb ploj. Tus poj niam no mus nrog luag ua neej yeej tsis hnov xov thiab zoo li twb tuag lawm tsis pom lub ntxa, xyov mus ciaj los tuag li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias tom ntej no peb cov ntxhais nyob rau hauv toj siab hauv teb chaws Los Tsuas no yuav pauv lub siab. Tsis tas li ntawd peb cov txiv neej nyob rau Amelikas teb yuav tau muab siab hlub nej tus poj niam thiab ua zoo rau nej tsev neeg, zoo dua li os coj mus hlub rau tus sab nraud thiab muab nyiaj txiag los pub cov ntxhais nyob hauv toj siab.